Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Natural Medicine Group, ŋa ali bee kontoŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, tabarakallah, alhamdulillahi. Ka naa line o saayiŋ teŋ, ka naa ɲininkaaroo jaaboo dii, inshallah. Haade, janniŋ doktaroolu be funti la naŋ aniŋ fayida diilaalu. Alhamdulillahi, m be naa funti la naŋ saayiŋ teŋ, m be naa fayida dii la n na baadiŋmaa a ye ɲininkaaroo ke dinkiraa daameŋ na. Alhamdulillahi, tuma doo fo Ala si tambindi mantaa bee ma. A ko musoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a buka a la kuuroo je faŋ fereŋ. Si, wo le mu tooɲaa ti, alhamdulillahi. M be naa duŋ na wo la programoolu kono la, moo moo ndiŋ tuma doo, niŋ a wo siifaa ke ite maarii soto. Tuma doo niŋ i maarii fanaŋ ŋa a ke wo ke ɲaama fo Ala si naa m bee meŋ mantaa bee ma. Inshallah, fo i maarii si naa i la kuuroo je. Inshallah. Foloo foloo m be fenkoo dii la a la, m be jinja dii la a la, jinjaroo. Doo be a fo la jinjambeeroo, doo be a fo la ɲamawoo, haa, jinjaroo. Haa, niŋ a ye a la ɲiŋ suloo soto, a ye a kuu a ye seneyaa. Niŋ a ye a kuu a ye seneyaa. So, donc, a be naa muŋ ne ke la, a be jinjaroo ɲiŋ taa la, a be a fajundi la. Haa, niŋ a ye a fajundi, niŋ a ye a jindi doroŋ, a si liyoo taa, a ye a ke a la. Niŋ a sumayaata waatoo meŋ na, a si liyoo taa, a ye a ke a la, a ka a miŋ. Haa, a si liyoo taa, a ye a ke jee, a ye a miŋ. Yoo, niŋ a duŋ a maŋ lafi pour ka liyoo ke a la, a si a la wo kenseŋ maa taa, a ye a miŋ. Inshallahu, tuma doo, a si a maakoyi baake pour a ye a la kuuroo je. Moo meŋ buka a la kuuroo je. Haa. Ok, wo koolaa m be naa la fenkoo dii la a la, meŋ keta pakayaa ti, pakayaa a mooriŋ, pakayaa mooriŋ, a be wo dadaa la ka a ke juice le ti. Haa, a be wo dadaa la ka a ke juice le ti. Est-ce que i maŋ a faamuyaa? So, donc, a be karoo fanaŋ taa la ka juice ɲiŋ taa ka a miŋ. Est-ce que i maŋ a faamuyaa? So, donc, niŋ a tara a soto ɲaa baa ye, a si a ke noo le somandaa aniŋ wuraaroo. Haa, niŋ a tara a soto ɲaa baa ye, a si a dadaa somandaa. Wuraaroo fanaŋ a ye a dadaa ka a ke juice ti. Niŋ a ka wo konodimoolu soto, komi a ye a fo ɲaameŋ na. So, a si fenkoo ɲiniŋ, ate wo pakayaa diŋ kiliŋo ɲiŋ. Pakayaa diŋ kiliŋo ɲiŋ, a la wo kese finmaa meŋ ka tara a kono la jee. Moo moo ndiŋ si a ke noo le, niŋ a tara konodimoolu ka i maarii batandi. So, a la wo kese fiŋo ɲiŋ, i be wo le taa la, niŋ a tara i si a muɲa noo faŋ, pour a la wo kese maa teŋ, i ye a taa, i ye a fayi i daa kono le, i ye a ɲimi, i ye jiyo taa, i ye a laa a kaŋ. Yoo, bari niŋ a tara, misaali fee, i maarii te wo ke noo la faŋ fereŋ, saayiŋ i be muŋ ne ke la, i be a jaa la, i ye a tuu a munkoo. A la wo munkoo ɲiŋ, saayiŋ i be jiyo kandindi le, i ye a laa a kaŋ, i ka a miŋ. A jawayaata pour ka wo konodimiŋ siifaa bondi. Musoolu la ɲiŋ konodimiŋ siifaa. Haa, a ka konodimiŋo bondi le, surtout musoolu la wo konodimiŋ siifaa, niŋ i ka naa kuuroo je waranti wolu siifaa. Haa, wo mu pakayaa la karoo le ti. Yoo, hani saayiŋ ŋa taa kotenke, fudanoo, doo be a fo la a ye jabee, doo be a fo la a ye fudanoo, a la suloo. Haa, a la suloo. A be wo taa la, a be a niŋ pakayaa suloo kafu la. Est-ce que i maŋ a faamuyaa? Haa, so donc, niŋ a ye wolu sulu fuloo ɲiŋ soto. Haa, so donc, a ka i taa ka a fajundi. Haa, so niŋ a ka a taa ka a fajundi, a be a miŋ na somandaa aniŋ wuraaroo, timindaŋ kaasoo faa, somandaa aniŋ wuraaroo. So donc, alhamdulillahi, inshallahu, niŋ a ka wo ke ɲaama, tuma doo, inshallahu, fo Ala si naa m bee mantaa bee ma pour a ye a la kuuroo je tariyaa. Donc, hani saayiŋ a be wolu kono la, yiroo doo be jee i ka a fo a ye geenoo. Haa, geenoo ate ka tara wuloolu kono baake. Haa, wuloo kono la, ayiwa, a si ke noo a si tara noo suwolu fanaŋ kono la, komi koridaalu, niŋ koridaalu futata a ma. Yoo, bari m be naa taamanseeroo dii la ɲaameŋ, tuma doo a maarii si a suutee noo. Niisitiyolu, haa, niisitiyolu ka a jamboo kuntu baake, i ka a dii la niisoolu la baake baake. Haa, yiroo ɲiŋ i ka a fo a ye keenoo. Haa, yoo, donc wo keenoo ɲiŋ, a la ɲiŋ balafatoo ɲiŋ, doo be a fo la a ye boxoo, doo be a fo la a ye balafatoo ɲiŋ, a be wo le bondi la. Donc a ka wo taa ka a fajundi. Niŋ a ka a taa ka a fajundi, a ka a miŋ. Alhamdulillahi, musoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a buka a la kuuroo je tariyaa. Inshallahu, niŋ a ka ɲiŋ ke ɲiŋ keɲaa la doroŋ, a be kuuroo je la tariyaa, tariyaa ɲaama, inshallah. Hani saayiŋ kotenke, ŋa taa kotenke, yiroo doo be jee i ka a fo a ye juŋ. Haa, juŋ. Juŋ jamaa be jee, ate ka tara jiidaa la, bari dulaa doolu fanaŋ be jee, a buka tara jiidaa la, bari yiri suŋo ɲiŋ i ka a fo a ye ne juŋ. Juŋo la jamboo niŋ a la balafatoo ɲiŋ, aniŋ a suloo, niŋ a maarii ye wo soto, musoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a buka a la kuuroo je. Haa? Musoo meŋ ye a loŋ ka fo ko a buka a la kuuroo je, donc niŋ a maarii ka ɲiŋ taa ka a fajundi, a ka a fajundi kendeke. So, musoo wo musoo niŋ si a ke noo le, niŋ a tambita a fee, i maarii, i ka i la kuuroo je le, bari komi i ka mantooroo kuwolu soto jee, dimiŋolu warante, kuuroo buka naa a ɲaama, a ka tu kuntuŋ kuntuŋ na, warante a ka yeloo, a ɲaa buka seneyaa, warante wolu siifaalu, waraŋ a yeloo ka siyaa, waraŋ a buka siyaa, warante wolu siifaalu, i ka dimiŋ kuwo soto jee. N be ɲiŋ keeɲaa meŋ fo kaŋ teŋ, musoo wo musoo niŋ si a ke noo le wo keeɲaa ma. Hani niŋ a tambita a fee i ka i la kuuroo je, bari i ka mantooroo kuwolu soto jee. Haa. So donc, soosaa ɲiŋ a be a ke la wo keeɲaa le ma. Niŋ a ye yiroo ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye ko juŋ. A be wo le taa la, a la jamboo, aniŋ a la ɲiŋ balafatoo, aniŋ a suloo, ka a taa ka a fajundi, a ka a miŋ. Alhamdulillahi, niŋ a ye wo ke wo keeɲaa la, tumandoo, inshallahu, fo Ala si naa n bendi mantaa beŋo ma jee, a ka a la kuuroo je normal, inshallah. Hani saayiŋ yiroo doo fanaŋ be jee, i ka a fo a ye ko, fonko, kunkusitoo. Kunkusitoo. Haa. Kunkusitoo a la diŋo. Haa, kunkusitoo diŋo. Haa, waatoo doo la a ka tara joloŋ joloŋ diŋ, a diŋo, a juu, a suŋolu koto la taariŋ. So saayiŋ a maarii be wo ke la ɲaadii le, a be a taa la, a ye a kuu, a ye a seneyaa, a ye a fajundi. Wo si moo maakoyi le, komi moo meŋ ye a loŋ ka fo ko faŋ hani i la jiyo ɲiŋ maŋ siyaa, a si moo maakoyi le puru jiyo ɲiŋ a si siyaa. Wo koolaa fanaŋ a si naa i maarii maakoyi fanaŋ kotenke, puru i la kuuroo je normal. So i te naa bataa kuu soto noo la jee. Wo fanaŋ mu wo keeɲaa le ti. Alhamdulillah, hani saayiŋ ka naa doo fanaŋ lafaa jee kotenke, komi n ka a je ko, niŋ misaali fee infectionoo maŋ tara jee. Yoo, bari niŋ a tara misaali fee komi infectionoo be jee. So saayiŋ a maarii be naa muŋ ne ke la puru ka systemoo ɲiŋ ka a seneyandi. Est-ce que i maŋ a faamuya, ka a clean, ka a seneyandi? So i maarii i si naa duŋ i la kuwolu la. So i be a je la ko niŋ i ye wo ke wo keeɲaa la doroŋ. So tumandoo niŋ i maarii naata i la kuuroo je wo kono la. So niŋ i naata naa duŋ futuu buŋo kono, alhamdulillahi, tumandoo fo Mansa Talla si naa a la yanfoo lafaŋ kaŋ, ka a je ko fo a si naa dinkuwo sooneyaa noo ɲaameŋ na tariyaa. So saayiŋ i maarii be naa muŋ ne ke la? Yoo, niŋ a tara misaali fee komi harijee te ite maarii la. Niŋ harijee be meŋ na doroŋ, wo maarii wo maŋ ɲaŋ ka puru ka a ke. Bari niŋ harijee te i la, so saayiŋ, so ite si siifaa ke noo le komi ka kono systemoo, ka konoo kuu a ye beteyaa. So warante ka a je ko, komi i buka i la kuuroo je. So saayiŋ duŋ i maarii be lafi la puru diŋ sotoo wolu siifaalu la. So i si ɲiŋ ke noo jee le niŋ a tara misaali fee niŋ infectionoo be i la warante, waraŋ infectionoo faŋ te i la faŋ fereŋ. Bari ka systemoo ɲiŋ taa ka a clean. Wo koolaa i ye naa duŋ futuu buŋo kono la puru ka kuuroo koolaa. Fo Ala si naa dinkuwo sooneyaa. Ok, so saayiŋ i maarii be naa muŋ ne ɲini na, i be laajoo ɲini na foloo foloo. Niŋ i ye laajoo soto, i be ɲiŋ Evian bidoŋo ɲini na, ɲiŋ bidondiŋo meŋ daabitinaŋo be a la. Niŋ i ye wo ɲini, so saayiŋ i ka naa laajoo, hani bulufaa kiliŋ konto warante, a dependta le, so i ka ɲiŋ sotoo la keeɲaa kamma doroŋ ite maarii bulu la. So a keta kesi danta ti doroŋ, hani a keta bulufaa kiliŋ konto ti. So i ye wo bee fatoo bondi kuu ke, i ye a faraŋ, i ye a bula bidondiŋo ɲiŋ kono jee. I be naa fonkoo ɲini na, korompol le. Doolu be a fo la a ye ko bene funsoŋ, bene funsoŋ. So saayiŋ i be wo taa la, i be wo fanaŋ taa la, i be wo fanaŋ taa la ka a ke bidondiŋo ɲiŋ kono la jee. Est-ce que i maŋ a faamuya? Saayiŋ i be wo fanaŋ taa la ka a ke bidondiŋo ɲiŋ kono la jee. Est-ce que i maŋ a faamuya? So saayiŋ i be naa fonkoo ɲini na, jinja. Doo be a fo la a ye ɲamakoo, doo be a fo la a ye jinja. I be wo fanaŋ taa la, i ye wo fanaŋ kuntuŋ kuntuŋ, i ye a fayi fonkoo ɲiŋ kaŋ jee. Est-ce que i maŋ a faamuya? So saayiŋ i maarii be naa muŋ ne ɲini kotenke, turmeric. Turmeric, ate normalement i ɲanta kaŋ ka turmeric a suloo le taa ka a ke jee, suloo. Haa, i be suloo le taa la ka a kafu ɲiŋ ma jee, bidondiŋo ɲiŋ kono la. So bari saayiŋ niŋ a tara misaali fee ite maŋ suloo soto silaŋ. Bari suloo soto na Afrika, a sotoo maŋ diyaa. Yoo, bari saayiŋ niŋ misaali fee ite maŋ wo soto noo, saayiŋ ite be a munkoo le ɲini na. Saayiŋ a munkoo ɲiŋ, i be wo ke la ɲaadii le? Saayiŋ i be batu la le, niŋ i ka naa a miŋ doroŋ, saayiŋ i si kojaarindiŋo ɲaafaa kiliŋ taa, a turmeric la munkoo la kojaarindiŋo ɲaafaa kiliŋ doroŋ, i ye a ke kaasindiŋo kono la. Saayiŋ i ka ɲiŋ jii doo meŋ be bidoŋ kono, i ye a kusaŋ kusaŋ doroŋ, i ka a yelema turmeric la munkoo kaŋ kaasindiŋo kono. So saayiŋ i ka a lamaa kendeke, a fele saayiŋ, filenti i ye turmeric soto, aniŋ fonko doolu bee. So saayiŋ i be naa muŋ ne ke la kotenke? I maarii be batu la niŋ misaali fee i la kuuroo be dasariŋ tili, i la kuuroo be dasariŋ tili 3, i be ɲiŋ dadaa la. Waraŋ tili 2, i be ɲiŋ dadaa la, a ye tara bidondiŋo kono la. Saayiŋ niŋ i ye i la kuuroo daamuta bii, bii i be kaasi kiliŋ miŋ na a la. I be kaasi kiliŋ taa la, i ye a miŋ. So siniŋ fanaŋ kotenke, i ye a kaasi kiliŋ miŋ. Wo sinindiŋ kotenke, i ye a kaasi kiliŋ taa, i ye a miŋ. So i la kuuroo, a ye i samba tili 4, i be a miŋ na tili 4, a ye i samba tili 5, i be a miŋ na tili 5, a be i samba tili 2, i be a miŋ na tili 2. Saayiŋ i ye a bula jee. So saayiŋ a felenta, saayiŋ a be i la système ɲiŋ, a be a bee, niŋ infection be jee, a be wo bee bondi la le. Est-ce que i maŋ a faamuya? Saayiŋ niŋ infection be jee, a be wo bee bondi la le. So saayiŋ i bota naŋ kuuroo kono la silaŋ. Niŋ i naata naa duŋ futuu buŋ kono la silaŋ. Tumandoo niŋ Mansa Tallaa la maakoyiroo la faata jee, tumandoo, inshallahu, harijee kuwo si naa sooneyaa tariyaa tariyaa, ka a je ko niŋ infection te jee. Yoo, bari niŋ a tara misaali fee fibroid be jee, fibroid, batu m bi naa wo fanaŋ na programme naati la, niŋ n ko m be wo lafaa la ɲiŋ audio kaŋ, audio bi naa jamfa la jaŋ. Inshallah. So, donc, ɲiŋ mu wo keeɲaa ti, moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a buka a la kuuroo je, waranta a ka kuuroo je, bari a ka dimiŋolu soto jee, waranta wolu siifaa. Niŋ i ka ɲiŋ ke ɲiŋ keeɲaa ma doroŋ, saayiŋ i si duŋ noo i la kuuroo kono la, i te naa dimiŋ kuu kalamuta la jee, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.